Pandan lexplikasion di minis Jagutpal, li finn demontre nou so kapasite de fer de la demagozi. Li finn demontre nou so kapasite de mantir, e mo dir li sa san liminite parlimanter. Omwin mwa, mo ena lekouraz fer li e pa li. Li enn manter, li enn manipilater, e anplis, seki li finn fer, sa pi le kominalism. Parski, ou kone ki Misie Jagutpal finn dir, e ou kapav al check Hansard. Li finn atribie swadizan ki dimoun ki finn al met sa bann filme la, sa bann foto la, li pe rod dir Misie Ehsan Juman e mwamem, nou'nn fer sa, li'nn dir, pou ki dimoun bliye seki'nn arive dan Sitadel. Sa osi li'nn dir. Alor, ki nou ena, ki enn a vwar avek lot? Toultan nou ti dir ke le MSM, li kominaliz tou. Toultan nou dir ke le MSM, li thrive lor lapouritir kree par limem. Alor, le MSM, sel fason ki li kapav vinn inpoz limem, dapre so lespri traver ki Jagutpal ena, se pou vinn demontre, dapre li, ke le responsab son, vwala, le depite de Port-Louis ki finn organiz enn zafer pou met dezord dan Sitadel. Se sa lobzektif di MSM. Ehsan Juman ti dir li sa lor radio enn fwa, ti dir ke vwala seki zot ti pe moulougande, zot ti pe fer bann montaz video kont mwa, Ehsan e Reza Uteem pou set afer de Sitadel la. Kan nou tou konn laverite, li tout ot. Linkonpetans de lapolis, sa se enn size pou enn lot fwa. Me par kont, le Speaker mintnan. Zot tou pou finn remarke ki mo napa pran okenn plezir pou mo vinn Lasanble Nasional se zour si. Personn. Me Xavier, Arvin, Ehsan, zot sakrifie zotmem e zot al laba. Mwa, mo'nn depas sa kad ki mo pa kapav sakrifie momem pou mo al get figir Speaker. Mo pa kapav. E laprev azordi, dakor, li finn dir exchange, e li mintenir ki li pa'nn dir exchange. Nou tou inn tann sa. Alor, e, wi, nou, rien a vwar avek seki, lesanz ki li rod propoze, me nou pa ti dan sa domenn la, antouka. Antouka, se te pa nou lobzektif, sa, la. Dezieman, Ehsan Juman, pli inportan, li met li deor lor kiksoz ki allegedly li finn dir dan enn zournal, L'Express, dan enn interview, ki meeting finn ena dan committee room a Lasanble Nasional. Premierman, li pa'nn fer nanye dan Lasanble Nasional, e seki le Speaker ti bizin fer, se refer the matter to the DPP, for the DPP to take measures ki bizin pran. Le standing orders kler lor la, lapratik parlimanter kler. Li, li pa kapav, li, become judge and party e deside, ala li la. Se selman if you have breached the rules of the National Assembly within the National Assembly. La, kan pe deroul bann proceedings, ki la, li kapav pran aksion kont ou, kan li pe prezide. Me la, li finn fer kiksoz ki inakseptab ankor enn fwa, li pe residive an repetan de konnri monimantal lor lereg parlimanter. Li pa posib seki li finn fer. Li ilegal seki li finn fer. Me ki? Nou pa pou al tap laport Lakour Siprem pou nou al dir remet sa an ord e nou atann ki sa pou ekoute dan 5, 6 bann ane. Ankor enn lot eleman ridikil, ki, konbien letan sa pou pran ankor? 5 bann ane, letan lot gouvernman so manda pe fini, lerla pou ekout kes Misie Ehsan Juman. Les tonbe. Alor, mo kapav dir ou ke, mo repete, Ehsan Juman finn dir dan so interview, wi, finn ena meeting dan committee room. Se pa ke Misie Ehsan Juman finn trouve ki ti ena meeting dan committee room, parski li pa finn ti laba lerla. Se parski enn depite de Lasanble Nasional, di Mouvman Liberater, ki apel Misie Rawoo, finn asiz ar nou dan enn lasam ki imediatman avan lunch room, e li'nn dir nou ki li finn ekout Misie Jagutpal, finn al apel sa trwa imam la, trwa imam, within the precincts of Lasanble Nasional. Nou finn aprann finalman, li finn fer reynion la dan le room du ministère des Finances, anba kot leskalie. Savedir kot le kolisie de Misie Jagutpal, savedir Misie Padayachy so minister. Dakor? Alor, Misie Padayachy, ansam avek so lot kolisie ki apel Misie Rawoo, e lot kolisie, savedir Misie Jagutpal, finn conspire pou zwenn trwa relizie, pou menas sa trwa relizie la e dir zot, fer atansion, pou ena reperkision si bann dimoun kontign donn linformasion Ehsan Juman avek mwa. Vwala seki inn arive. Alor, le Speaker, olie ki li get dan direksion ki bizin, li aksepte, alor, de par so prop confession, le Speaker mem finn dir sa, so admission, finn ena enn reynion within the precincts of the National Assembly, when the National Assembly was sitting. Savedir, when it is sitting, it is within the precincts, pe fer enn reynion dord politik afin de regle enn problem d'enn minister konsernan linkonpetans d'enn minis. E pou donn menas a bann fonksioner pou pa vinn dir laverite. Savedir, whistleblowing, se pa la premie fwa. Ivan Collendavelloo finn deza fer lamem soz kan il s'agit de bann CWA, CEB, lamem soz. Olie ki nou felisit bann dimoun vinn rakont nou bann zafer, nou al rod bann fason pou ki nou kapav amenn zot devan enn board disipliner. Alor, mo kondann sa. Pou mwa, le Speaker finn fote ankor enn fwa, li ena enn parti pri, Misie Padayachy, Misie Rawoo e Misie Jagutpal, tou le trwa finn ed sakenn zot kamarad pou amenn trwa relizie, enn finn donn biro pou servi, pou kapav met bann trwa imam devan enn sitiasion de menas, fer sa, sinon pou ena sa. Ala seki inn arive. Aster dir bann la, si zot anvi vinn fer deklarasion ankor enn fwa, kont Ehsan Juman ou kont mwa ou kelk manm, fer li, nou pe atann zot de pie ferm. Fer li. E zot ava konpran ki fer sa enn reklam. Aster dir Misie Jagutpal, olie ki li vinn fatig nou avek bann mansonz, avek lamanipilasion, pran enn mop, al netway so lopital. Ok? Mersi. Very good.